Dans les collines embrumées du Tukela, là où la rivière chante pour les ancêtres, un enfant naquit sous l'aube écarlate. On le nomma Zitulele, le silencieux, car il ne pleura pas à sa naissance. Il fixa simplement le soleil levant, comme s'il connaissait déjà son destin. Lorsque les tambours du roi résonnèrent dans la vallée, Zitulele se dressa parmi les jeunes hommes. Ses mains ne tremblaient pas de peur, mais parce qu'il savait, le chemin du guerrier est aussi celui du sacrifice. Une nuit, alors que le tonnerre grondait au-dessus de la plaine, Zitulele rêva d'un lion couronné de feu. L'esprit parla. Quand la rivière deviendra rouge, tiens bon, car tes ancêtres marcheront à tes côtés. Au matin, il portait une cicatrice sur le bras, un don de la foudre, un sceau des esprits. Quand les envahisseurs arrivèrent avec le feu et le tonnerre, Zitulele mena son régiment à travers les hautes herbes. Le ciel brûlait, la terre tremblait, et la rivière se teinta du rouge du soleil couchant. Mais dans le tumulte, il ne combattait pas pour la gloire, il combattait pour l'âme de son peuple. Entouré, blessé, Zitulele leva sa lance vers le ciel. Un éclair jaillit, et un instant, son ombre devint celle d'un lion. Même ses ennemis reculèrent, car ils virent que le lion du Tukela se dressait une dernière fois. Quand l'aube revint, la vallée était silencieuse. La rivière reflétait la lumière dorée du soleil, paisible, éternelle. Dans ce silence, les frères d'armes de Zitulele sentirent la présence des ancêtres. Le lion veillait désormais sur eux depuis le royaume des esprits. Aujourd'hui, quand le tonnerre roule au-dessus des collines, les anciens disent « c'est le rugissement de Zitulele ». Car le courage ne se trouve pas dans la victoire, mais dans le cœur de celui qui ne renonce jamais. Zitulele nous rappelle que le courage n'est pas l'absence de peur, mais la lumière que l'on garde vivante même dans l'obscurité. Le lion du Tukela rugit encore en chacun de ceux qui protègent la vérité, la dignité et leurs racines. J'espère que l'histoire vous a plu. À la prochaine pour un nouveau conte.